конференция башталардын астында уюштуруучулардын сураныч айтышты эле, статистиканы келтирип кетсеңиздер деп. Бүгүнкү күнү Ички иштер министрлигинин статистикасын келтире турган болсок, 5 айдын ичинде 3911 үй бүлөлүк зомбулук бирдиктүү реестрден өттү, өзүңүздөргө маалым болгондой. Жерлерге бөлүп кете турган болсок, бул Бишкек шаарында 1769, Ош шаарында 133, Чүй областында 1129, Ысык Көл областында 244, Нарын областында 144, Ошто 98, Жалал-Абадта 227, Талас 69, Баккенде 98 факты катталган. Жалпы катталган үй бүлөлүк зомбулук фактыларынын ичинен сотко жиберилген 364, былтыркыга салыштырмалуу былтыр 156 эле иш сотко кеткен болчу, быйыл 364 иш сотко кетти. Көрүп атасыздар, айырмасынын кыскартылгандардын саны 3713 болду. Мурдагы жылдарга караганда бул бошко органдарга келип түшкөн сотко чейинки өндүрүштөрдү эсепке алуу менен да, бул өзүңүздөр билесиңер, жаңы реестр. Бул жогоруда айтылгандай арыз жазылабы, жазылбайбы, кошунасы билгизеби, же болбосо өтүп бараткан эле адам билгизсе, ушунун баары мурдагы айырмачылыгы, өзгөчөлүгү бул реестрге түшөт. Мурдагыдай арыз жазылбай калды, сиздер баягы арыз жазып ойлонуңуздар деген андай мындай шылтоолор жок. Можно по конкретному законодательному применению на практике, что делать с этими случаями, как МВД решает эти проблемы, вы можете рассказать? Вот в действующем законодательстве, что позволяет предотвратить факты насилия, и что будет, когда будет принят закон, который инициирует Исхак Атбаевич? Ваше личное мнение. Мы позиция МВД, я уже озвучил выше, что уже в сравнении с прошлыми годами таких моментов нету, чтобы факты не прошли регистрацию. В отличие от предыдущих лет, за 2019 год все заявления, сообщения, независимо от заявительницы или от кого-либо, они автоматически попадают в единый реестр проступков и преступлений. То есть мы видим, это фактически статистика увеличилась, насколько, да, например, в прошлом году, если 1548 было именно прекращенных, а в этом году 3713, мы говорим, это в 2 раза больше мы регистрируем, можно сказать, в отличие от прошлых лет. И здесь, конечно, уже идет разбирательство. Единый реестр позволяет уже в течение 24 часов фильтровать, то есть это относится к проступку или же к преступлению. И в зависимости от этого уже идет на компьютере, видно уже, точнее любой заявитель может своим кодом посмотреть, какому следователю и на какой стадии у него. Например, это поручено дознавателю или уже перешло в следствие. Вот такие особенности на сегодняшний день, я думаю, процесс, точнее, улучшения качества рассмотрения не только семейного насилия, но и всех заявлений улучшился, я считаю. Кроме того, значит, именно по семейному насилию. Части, касающиеся законопроекта, который сейчас обсуждается, как Атбаевич подробно объяснил, в принципе, Министерство внутренних дел и лично мое мнение, что мы не возражаем и каких-либо таких возражений не имеем, если это не противоречит Конституции, концепции именно других подзаконных актов. А в принципе, я думаю, возражений со стороны МВД нету.